Tabarruz itu maksudnya menampakkan. Tabarruz itu bahasa ringkasnya itu ngedeng atau menampakkan kecantikan di hadapan laki-laki yang bukan mahram. Itu yang tabarruz. Soalnya tabarruz itu menampakkan kecantikannya di hadapan laki-laki yang bukan mahram. Ibrodus dinati tegese menampakkan sinarnya. Mertelaake pepaes, ya, menampakkan sinar pepaes. Wa ibrodus makasini lan menampakkan kira-kira kecantikan dari kudu berbawa lanang. Wakilatul hayati lan seperti isin, ya, isin sedikit malu. Adamul haya itu ketika orang anane isin di antam siang lan yentul maksud pemar'ah penari jali dalam antara berbawa lanang. Dan dari kamu bertemu adamul haya iku tabarruz, ya, tabarruz menampakkan kecantikannya di hadapan laki-laki yang bukan mahram. Kama kaya keterangan kalau ada iman atau itu wal masyhur lan aku kitabun niji kelawan nikal ayat kata zalwi usin utuhaki lakuni watakat suri lan mencahaki hati. Kama keterangan kalau menerima sokong mujahid pokok tanda-tanda kota kita untuk tabarruzi dalam tafsir lapan tabarruz di jumu'at rijali dalam biro-biro puluhane biro-biro lanang wal aswaqi lan biro-biro pasar mobil masjid lan dalam biro-biro masjid karena suhubi dalam antarane biro-biro sok khususon kelawan khusus binari dalam awan. Wa ingkana ono masyu ay masyuan dikesi rumah kuning mar'ah iku lailan ing dalam wengi korban mongko parak sapa mar'ah al mar'atu korban mongko parak sapa mar'ah ayat mar'atu tegese wadon atau ing padang faqoroba utalafat koroba, ya, koruba atau koriba. Faqoruba menglafat koruba iku ingkana ana pelawat koruba iku mimbabi sami'a, berarti koriba, ya, saking bab lafat sami'a bahwa mengutai koruba
iku muta'addin muta'addi. Qariba berarti kama keterangan una ing dalem kene bab wa ingkang ana apa lafat qaruba iku mibabi karuma saking babe lafat karuma. Bahwa mengutai qaruba iku lasimun fi'il lazim kama keterangan fil qamusin dalam kamus. Li dari sinatiha krana mertelake pepaese mar'ah linasi kedhe menungso. Waqat kilan tuan dikitikaake apa ida doaro nalikane pertelo fi amran fi imra'atin dalam wong wadon apa salah suki solin telu pira-pira tingkah. Tu sama mengkoten arani sapa mar'ah aitil karmatu tuse mengkono-mengkono wadon kuhbatan ing kuhbah. Ada yang mengartikan wadon sundel. Kuhbatan ing wadon sundel. Maksudnya sapa ae mugon niatan tegese wadon kang ini lagon-lagon ya. Lagon-lagon atau penyanyi. Mugon niatan itu kan dari ya tawoni itu lagu. Wanita kang lagon-lagon fasikotan kang fasek zaniatan kang ini jangan diartikan zina dalam arti zina al-farji ya, maksudnya zaniatan itu orang yang menampakkan kecantikannya di hadapan laki-laki lain. Kemarin sudah dikatakan zina itu ada zinanya mata, zinanya tangan, ya zinanya mulut ya kemarin kan gitu. Nah, itu yang paling besar itu adalah zinanya farji. Al-ula utakang awal iku kurujuha metune mar'ah binarin dalam awan mutabarijatan kali ngedeng. Di bahasa yang simpel itu ngedeng, maksudnya menampakkan kecantikan. Ay mubarizatan tegese menampakkan lisinati kedue pepaes wal makasini lan kecantikan masyiatan kale lumaku benar jalin dalam antarane para wong lanang. Pasaniatu tekan uluriku nadharuha oleh ningali mar'ah ila rijali maring para wong lanang ala ajanibi kang liya-liya. Pasal satu tetelune kurab usautiyah banterake suarane mar'ah kaisu tusmi'u ing dalam sekirane awe ngurungu sapa mar'ah ail mar'atu sing wadon arijala ing para wong lanang al ajnabiyya kang liya-liya dalika sauta ing mengkon-mengkono swara walau kana lamun senajan ana sapa mar'ah iku solihatan wa mar'ah kang solihah ai aifatan tegese den reksa saking zina ai apifatan tegese den reksa saking zina li anaha krana sak temene mar'ah iku syabbahat nyerupakake sapa imro'ah al-khabisata ing wadon kang khabis lacut ya, al-khabisata ing wadon kang lacut. Maksudnya wadon kang melakukan maksiat, melakukan kesalahan. Ail fajirota duse wanita kang lacut itu melakukan kesalahan. Wala yuradu lan ora den karepake bidalikal ismi kelan mengkono aran apa satmu misui li anna dalika kron sapene mengkono dalikat iku li anna dalika krono sapene li annahu krosane dalikal ismi maksude iku juila tindake apa dalik kalau kopi kale kotine lakop walidalika keranane mengkono walidhalika lan keranane mengkono-mengkono li annaha syabbahat nafsaha al-khabisata kolang dika sapa al-Mustafa kanjeng Nabi al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam man sapa iku tasyabbahan nyerupani sapa man bi kaumin kelan kaum ai filipsim ing dalam penganggone kaum wa ba'ti afalihim lan sebagian pira-pira perbuatane kaum bahwa mengutaiman iku minum saking golongane kaum aiman utai sapane iku tasyaban nyerupani sapa man bisolikinam kelawan pira-pira wong kang saleh yukramu muqaddin mulyake sapa man kama yukramuna qaridin mulyake sapa solikin wa man sapane iku tasyaban nyerupani sapa man bil fusaki kelan pira-pira wong fasik lam yukramu qaridin mulyake sapa man wa fi hadzal hadis lan iku dalam hadis
isyaratun ta isyarah ila annaman maring sak temene wong tasabah kang nyerupani sapa man minal jani saking jenis ula minal jani ya minal jani saking jenis ula bil hayati kelan ula al mudiyati kang larakake wa dhawarolan pertelo apa aljan wa dhawarolan pertelo apa aljan lanang kita fa inau musa aljan iku yutalu den pateni apa aljan wa annaul sekelakuan iku laya jusura wenang fi zamanina ing dalam zaman kita bulubsul imamati nganggo serban as-safra'i kang kuning awis sarqai utawa kang biru ida kana nalikane ana sapa iku musliman muslim rawang riwayat hadis sapa Ibnu Ruslan wa Abu Dawud lan Abu Dawud wa Abu Dawuda ya an Ibnu Umar saking Ibnu Umar wa Tabrani lan Tabrani an Hudzaifah saking Hudzaifah hasya masdarul mansubun bi fi'lin mansubin wa taqdiru ukhasi hasan bersihake temen ingsun kelan bersihake temenan masdarun utalafat kasai ku masdar mansubun kan den sebagai bi fi'lin kelan fi'il mansubin kang den guang wa taqdiru ta kira-kirane iku ukhasi bersihake sapa ingsun hasan kelan bersihake temen ko kama koi barang kolau kang dawuh ing mas sapa Syekh Khalid Asy-Syekh Khalidun ai unazzihu tegese bersihake sapa ingsun tansian kelan bersihake temen antarto ayan torito sapa imraatun wong wadon datu khayain kang duweni isin wa dinin lan agama biadal ismi kelawan iki aran ai aladi tegese aran wa utai ismu utai aladi ku kuhbatun aran kuhbah ala nafsiya ngatasi awake imraah fayam bagi mengko sayukjo ay jebu wajib liman kudu wong yaqafu kang wedi sapa man Allah insyaallah wa rasulahu lan utusane Allah wa malan wong lahu kudu iman muruatun utawi sifat perwira bifatkil mimi wa domiyah bil hamsi wa tarkihi bisa kalau bifatkil mimi kan berarti maruatun terus wa domiyah berarti muruatun bil hamsi kelawan hamzah wa tarkihi lan tinggal hamzah ma'ibdaliyah saking ganti hamzah wawan ing wawu wa ya utawi muruah iku adabun adab tata krama nafsaniyatun kang bangsa awak-awakan kang bangsa pribadi tahmilu kang nanggung apa muraatuha ngreksa muruah apa muraatuha ngreksa muruah al insana ing menungso alal wukufi ngatas tetep nginda mahasinil akhlaki ing dalem pira-pira baguse budi pekerti wa jamilil adati lan baguse kebiasaan saura antardo imraatun datu hayain wa dinin biadal ismi ala nafsiya fayam bagi liman yakhafullah ini fa'ilnya yang bagi opo ayamna ayen to nyegah sapa man ahlau ing ahli iman ai sajautu disebut iman wa banatihi lan propro anak wadon iman minal khuruji saking metu minal buyuti saking propro omah mutabarijatin kalih wong kang ngedeng atau menampakkan kecantikan ini mutabarijatin kalih wong kang menampakkan kecantikan ay mudhiratin use wong kang menampakkan lisinati keduwe pepaes wal mahasini lan pira-pira kecantikan lirijali kedue boro-boro wong lanang. Wa kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kot adina teman-teman ngidini ya. Sapa kanjeng Nabi lahuna kedue nisa fil ayati lan boro-boro riyaya idun jamae ayat fil ayati dalam boro-boro riyaya khosotan kelawan tertamtu ayah rujna yen to metu sapa nisa wal khuruju ta'i metu iku mubahun den menangake lil mar'ati kedue wadon al afifati kang kareksa saking zina
Birito zaujia kelawan ridone bojo lanange mar'ah. Walakinil qu'udu tapi nek utai lungguh iku aslamu luwih selamat. Wayam bagi maksudnya lungguh itu ora metu. Wayam bagi lan sayujo pala takruja yen ora metu sapa mar'ah illa li muhimmin kejaba perkara kang penting. Fa idza kharajat nalikane metu sapa mar'ah wayam bagi mengko sayujo apa antahuddo yen to ngremake sapa mar'ah basaraha ing peningale mar'ah ane rijali saking propro wong lanang. Walasna lan ora ana kita iku nakulu ngucap ingsun inna wasyarrijal rajuli sak temene wajahe wong lanang fikakia ing dalam hake mar'ah iku auratun aurat kawajil mar'ati ko itine wajahe wong wadon fikaki dalam hake rajul bal huwa bal utai wajul rajul ku kawajis sobi kaya dene wajahe sobi al amroti kang ganteng maksudnya al amroti kang mairil al amrot kang ganteng fi hakir rajulin dalam hake wong lanang waya krumu moko karomo panandoru ningali ngindah khaufil fitnati nalik ing dalem nalikane wedine fitnah fakot kali bloko fa ilam takun ora tinemu apa fitnatun fitnah fala moko ora haram itlam yazal ing dalem itlam yazal saulangi fa'ilam takun lam ora tinemu apa fitnatun fitnah fala mengko ora haram itlam yazal krana ora gingsir-gingsir ya sapa aru jalu prapa lanang alam amari zamane ngatasi nggon liwati zaman iku maksufil wajhi iku maksufil wujuhi pira-pira kang buka wajahe wa iku maksufil wajhi jamak ya pira-pira kang buka wajahe wanisa utai prawadon iku yukhrijna metu sapa nisa muntakibatin kalih kang kudungan kalih pira-pira kang kudungan walau kana lan ana apa wujuh rijali wajahe pira-pira wong lanang iku auratan aurat fi hakine sain al haqi prawadon la umiru mongko den perintah la umiru mongko den perintah sapa rijal la umiru mongko den perintah sapa rijal bitanakubi ya tanakoba ya tanakobu tanakuban berarti mutanakibatin ya tadi bitanakubi ya mutanakibatin yang atas tadi bitanakubi kelawan kudungan au munikna atau dicegah sapa nisa minal khuruji saking metu illa lidururatin kejaba krana darurat wa ayyubaligha yen to banget maketake sapa rajul fi kibdihina ing dalem jaga nisa khususan apa maneh biada samani dalam kisaman wala yukasirun ora teledor ya wala yukasirulan yen to ora teledor wala yukasiro ya atap ke ayyubaligha wala yukasiro lan yen to ora teledor sapa rajul bidzalika ing dalem kono kibdi an syai'in saking suci mimma saking barang yatiku kang kuwasa sapa rajul ayak diru dise kuwasa sapa rajul ing atase ma wala ya'dana ya atap ka ayyubaligha wala ya'dana la yen orang idini sapa rajul bil khuruji dalem metu illa bil laili kejaba ing dalem bengi ma'a makromin satane makrom binasabin kelawan tunggal nasab au ghairi toliyane nasab au nisain to prawadon sikoten kang kena den percaya walau imaan lan senajan anane nisa iku pira-pira kawula walau imaan lan senajan anane nisa iku wadon amat maksude walau imaan lan senajan anane nisa iku pira-pira wadon amat pala yakfi mengko ora cukup sapa abdun kawula khaisu lam yakun ing dalem sekirane ora ana iku maha sartane mar'ah sapa nisaun pira-pira wadon sikotun kang kena den percaya li anal amanata krana sifat amanah sifat den percaya bil abidin dalam pira-pira kawula iku nadiratun kang langka wali anal mar'ata lan krana satmene wong wadon iku tastahyi isin sapa mar'ah
bi kadrati misliya ana ing dalem sandinge sepadane mar'ah ma ing barang latas layastah yihi kara ora isin ing ma sapa adzakaru wong lanang bi kadrati mislihi ing dalem sandinge sepadane zakar wa min saman saking mengkono-mengkono wali anal mar'ata wa min samala saking mengkono wali anal mar'ata lam tajus ora wenang apa khalwatu rajulin persepane wong lanang bi amrodaini ya kelawan mairil loro amrod dengan bi amrodaini kelawan mairil loro au aksara kelan wae akeh wala yajulan ora wenang lil mar'ati kedhe wong lanang apa antah ruja yen to metu sapa mar'ah kharija suri ing dalem jabane batas desa kharija suri ing dalem jabane batas desa walau ma'aniswati lan senajan sartane pira-pira wadon ya walau ma'aniswati lan senajan sartane pira-pira wadon asikoti kang adil au idni zauji atau idine bojo lanang bala buta balik wajib min kuruji saking metune rajul wa tegese rajul awil mahrami atau mahram ma'a sartane mar'ah famautai barang yaku kang tumbuh apa ma al-ana ing dalam saiki min kuruji nisae nyatane saking propro metune wong wadon ilal makobiri maring propro kuburan alati nyatane makobir kharija suri ing dalam jabane batas iku maksiatun maksiat yajbu wajib apa man uhuna nyegah ing mar'ah nyegah ing nisa ya ini kalau jamak minu saking ma wa hukiyalan den riwayatake anam ra'atan saking sak temene wong wadon min tatimillahi saking tatimillah bin Sa'labah ini jenenge wong ya kanat ana sapa imro'ah min tatimillah iku tabi'u adol sapa mar'ah as-samna ing lenga samin bil jahiliyati ing dalam zaman jahiliyah fa atawaha moko nuli teka ing mar'ah sapa Khawat bin Jubairin Khawat bin Jubair al-Ansori fasamaha moko ngenyang itu nawar ngenyang sapa Khawat ing mar'ah fahalat moko ngudari sapa imro'ah nikyan ing taline wadah mamlukan kan den kebai bisamni kelawan samin fakola mengko ngucap sapa Khawat amsikihi ngekero sira wadon ing wadah hatta anduro sehingga ningali sapa ingsun ila ghairihi maring liyane wadah sumakula mengko den udari apa ukharu wadah kang meneh waqala lan ngucap sapa Khawat la ketu mar'ah amsikihi ngekero sira wadon ing akhir amsikihi ngekero sira ing wadon palama syanggola nalikane nyibukake sapa Khawat Falama syaghala nalikane nyibukake sapa Khawat yadaiha ing tangan lorone mar'ah sawaroha mongko ngrangkul sapa Khawat ing mar'ah sawaroha mongko ngrangkul sapa Khawat ing mar'ah hatta kodo sehingga nekani sapa Khawat maing barang aroda kang ngarepake sapa Khawat waharoba lan melayu sapa Khawat summa aslama moko nuli manjing Islam sapa Khawatun Khawat wa syahida lan kani sapa Khawat badrun ing perang Badar faqala moko matur lahu faqala moko ngendika lahu maring Khawat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Khawat hai Khawat kaifa iku kale kaya apa kana ana apa sira uka tuku sira wa tabassama lan maisem sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala moko ngendika sapa matur sapa Khawat ya Rasulullah wahai Rasulullah qad razaqo teman-teman paring rezeki sapa Allah Gusti Allah khairan ing kebagusan
Wa a'udzu lan nyuwun kabar sa ingsun billahi kelan Allah minal khuri saking sudo ya. Minal khuri saking sudo badal khuri sause tambah. Ai minan niksoni saking kurang badal ziyadati ing dalam sause tambah. Ya, jadi di sini yang terkait dengan cerita atau contoh-contoh sebagian wanita. Iklam annahu qad galaba ala nisa fi hadzal zaman at-tabarruj. Jadi sudah menjadi kebiasaan kebanyakan wanita pada zaman sekarang ini. Ini kalau kita lihat ya sekarang itu maksudnya pada zamannya mu'alif ya. Apa zamannya Imam Mu'alif, di zamannya Mbah Yai Nawawi, yaitu tabarruj. Tabarruj itu menampakkan kecantikan di hadapan laki-laki lain. Artinya jadi banyak di antara beberapa wanita pada zaman ini menampakkan dirinya, menampakkan kecantikannya di depan laki-laki lain. Dan banyaknya atau sedikitnya wanita yang malu. Sebab kalau dalam hadis itu kan al-haya'u minal iman. Malu itu sebagian dari iman. Lek serande isin. Lah ini mah bahaya. Wal masyu bitagonuji, dan berjalan dengan jalan yang menarik atau di sini dikatakan megal-megol. Jadi kalau misalnya wanita itu kalau dalam fashion itu ya, di dalam fashion itu melakukan diatur. Jadi piye bokong iki iso medhot rono medhot rene, megol rono megol rene kan ngono. Nah, nanti setan nyuwuk. Sehingga ketika kemarin kan dikatakan, ketikalah kamu itu berhadapan dengan wanita, maka wajahnya wanita itu disihir oleh setan. Sehingga bayanganmu itu adalah seorang yang mengagumkan. Nah, konotasinya ini akan hal yang negatif. Ya, hal yang negatif, bayangkan macam-macam. Nah, ketika kamu itu wanita itu berseberangan dengan kalian, jadi kamu akan melihat punggungnya, akan melihat bokongnya itu. Nah, maka di situ juga akan disihir oleh setan, sehingga dengan melihat di belakang ini juga akan menjadi syahwat. Ini makanya kalau digawe megal-megol nek saya ndodro. Ya, wal masu bidagonuji. Fi jumu'ati rijali, maksudnya di depan kelompoknya berapa laki-laki, di pasar, di masjid, ya, antaranya beberapa shop-shop, barisan-barisan laki-laki, apalagi di waktu siang hari. Nah, ketika wanita itu berada di waktu malam, ya oleh melakukan yang gone padangan dan ketok, malah biar pet ngono, malah menarik. Jadi cara gambane setengah rodok repet-repet ki malah ora tek terang, dadi upamane mukanya itu ndak begitu halus itu malah ora ketok itu loh. Nah, jadi ini maksudnya hal-hal yang demikian ini yang tidak boleh. Mengapa wanita itu tidak boleh keluar dari rumah? Karena ada kebiasaan seperti itu, sehingga madorotnya lebih besar daripada manfaatnya. Kemudian di sini dikatakan dari sinatil nasi, jadi semua itu dilakukan karena dari sinatia linnas, untuk menampakkan perhiasannya, kecantikannya di hadapan manusia. Kemudian di dalam berikutnya, idza dhuhara fi imratin salusan itu sama kubatan. Apabila wanita ini mempunyai tiga sifat ya. Tiga sifat ini diberi julukan namanya kubah. Ya, kubah itu ya lakop atau julukan
wanita nakal ya, istilahnya itu dia cara bahasa kita itu dianggap wanita nakal. Kadang-kadang kita nyebut kayak geleman. Kayak nakal apa ya? Ada bahasa tersendiri terhadap wanita-wanita yang istilahnya kubah. Kubah itu pokoknya wanita yang geleman ya, istilahnya geleman itu ya istilahnya gampang diajak untuk nyerong, berbuat jelek. Meskipun dalam hal ini adalah tidak dalam arti zina besar. Ya, zina itu kemarin kan ada zina mata, zina mulut, zina tangan, zina telinga. Nah, jadi misalnya ada laki-laki sing nguping suarane wong wedok, krungu suarane ku wis iso greng. Wah, kadang yo menikmati dengan suara itu yo eneng, yo setengah rada gendeng apa-apa pamane kan. Jadi ya makanya ini suara itu nyapa kok ndak. Nah, ini ya karena ada orang yang istilahnya tertarik ini karena dengan suara. Wah, ini ndelok gambar ya kepencut. Ya sampai-sampai kadang-kadang kan ana wong kapusan. Jenenge apa ki kenalan lewat didudoi gambar iku ya kok percaya lek kok cintane kok ya wong tibake barang istilahnya apa ya, semayanan di udara barang semayanan di darat niku ora padha. Repotene lek wis kadung apa ya, wis kadung cintrong ya istilahnya. Kadung cintrong itu wis ora ero. Nah ini jadi kadang-kadang ya itu. Ya, jadi yang pertama, jadi kalau ada wanita yang mempunyai sifat 3 ini, maka disebut dengan kuhbah. Kuhbah itu dianggap dicap wanita nakal. Misalnya yang pertama, keluar ya dari rumah di waktu siang hari dengan tabarruj. Tabarruj itu menampakkan kecantikannya di hadapan orang lain. Misalnya pakaiannya itu menggunakan kerudung umpamanya ya, tapi celonane kuwetat. Wah, ya kan gitu. Ya, kadang-kadang punya pakai kerudung tapi tuwipis. Tapi tuwipis ya kan artinya maksudnya tabarut ya itu. Jadi ada sesuatu yang menarik. Ya kadang-kadang itu ya eneng sing sampai kenemenan, ini malah ora pantes. Ya ini kadang kan kenemenan itu malah ora pantes. Wasaniatu nadarua ilal ajanibi. Nah, jadi wanita yang memang berusaha untuk bisa dilihat oleh laki-laki lain. Pokoknya piye carane oleh enek justru makanya tadi dikatakan sedikitnya malu. Nek wong lanang jogrokan malah pengen nglaku yang ngarepe. Wah, engko disemantani ngono. Wis ora wis bangga, wis sampean ngocah-ngocah men. Nah, ini suwi-suwi sampean kelek wis dititeni. Engko akhire ora mi disemantani, disenggol bareng. Nah, jadi itu adanya wanita yang tidak menjaga diri itu mengundang laki lain yang untuk tidak sopan ya. Jadi pakaian itu juga akan menunjukkan supaya wanita itu tidak digoda oleh orang lain. Tapi dengan pakaian yang menggoda orang lain, maka orang lain ini cenderung akan menggodanya. Misalnya apa di sini wanduran nanti rafu sautiha. Wis cara gamane suarane niku dibanter-banterne gen dirungokne wong lanang. Ya, senajan wanita itu solehah karena dengan suara itu bisa menggoda orang lain. Ini makanya itu jadi wanita yang berjalannya dengan megal-megol dengan menampakkan supaya kelihatan fisiknya di hadapan laki-laki lain. Nah, wanita yang menampakkan suaranya di hadapan laki-laki lain.
Jadi ini maka dikatakan bahwa orang yang menyerupai seseorang yang tidak baik itu dianggap seperti orangnya itu. Kemudian hasya antarto imraatun datu hayain wadinin. Nah, jadi maka hendaknya wanita ini menjaga diri dari sifat-sifat yang telah disebutkan ini. Liman yaqafullah wa rasulahu. Jadi bagi wanita itu ada wanita yang disebut dengan dzumuru'ah. Ya, punya pribadi yang bagus, akhlak yang mulia. Nah, sehingga laki-laki supaya istrinya ini mempunyai muru'ah, maka hendaknya menghindari dari sifat-sifat tersebut. Ayam na'a ahlahu minal kurjud. Jadi kalau misalnya ada wanita yang mau keluar rumah, itu kan minta izin suaminya. Suaminya akan melihat bagaimana pacaan istrinya itu, bagaimana berpakaiannya, bagaimana berjalannya, bagaimana cara ngomongnya. Nah, ini menjadi kewajiban daripada suami untuk membimbing ke jalan yang benar. Nah, kalau tidak atau kalau belum bisa ya untuk dilarang jangan keluar atau didampingi keluarnya. Ini jadi wa ayyuballigha fi khibdihina kusan bi hadzal zaman wala yuksiru bi hadzal zaman yatiku. Nah, jadi ini maksudnya suami istri itu kan masing-masing nantinya akan dimintai pertanggungjawaban di hadapan Allah ya. Jadi kemarin saya katakan wanita yang melakukan perbuatan jelek ya, nanti suaminya itu juga akan dimintai pertanggungjawaban. Kamu menjadi suami, istrimu melakukan perbuatan jelek, kamu kok diamkan saja. Nah, ini ya. Makanya apa yang dilakukan oleh istri ini juga punya dampak ke suami. Nah, kemudian kalau misalnya mengizinkan keluar, ya, maka hendaknya dengan mahram. Ya, mahram itu bisa dengan nasab, dengan lainnya. Atau dengan wanita-wanita yang dapat dipercaya. Maka di sini tidak hanya satu wanita. Maka di sini dikatakan nisa'in fala yakfi abdun haitsulam yakun ma'an nisa'un sikotun. Nah, jadi hendaknya laki-laki yang mendampingi ini adalah benar-benar laki-laki yang sikoh, laki-laki yang dapat dipercaya. Atau wanita tapi tidak hanya satu. Nah, wanita ini juga wanita yang amanah. Nah, maka di sini dikatakan kalau budak itu kemungkinan amanahnya itu kecil. Nah, jadi ini karena apa? Karena wanita itu biasanya kalau bersama-sama dengan sesamanya itu punya malu. Ini ya, jadi ini punya malu. Kemudian di sini diceritakan ada seorang dari Tatimilah bin La'bah ya. Itu waktu dahulu itu jual samin itu sebangsa minyak ya. Nah, kemudian ada pembeli namanya Khawat, ditawar oleh Khawat. Maka Khawat itu ya begitu melihat itu ada nafsu itu loh ya. Sehingga Khawat itu akhirnya akan memegang kemudian juga ngerangkul gitu ya. Nah, jadi ini makanya ada laki-laki itu begitu melihat wanita itu ada juga yang tidak kuat menahan nafsunya, apalagi kalau menggunakan pakaian yang mengundang atau dalam bahasa tadi wanita yang menggunakan yang bertabaruj, menggunakan pakaian yang menampakkan kecantikannya di hadapan orang lain. Ya memang ada wanita itu ora maca wis ketok ayu itu yo ada. Tapi kalau misalnya dengan pakaian yang sopan, dengan pakaian yang menutup aurat, ya kalau perlu ya pakai cadar ya.
Kalau sekarang kan sudah ada masker kan tinggal nambahi saja. Ini, tapi engko lek terus mlakune digawe-gawe ya. Jadi intinya itu gini ya. Jadi intinya ini wanita itu sangat mulia ya. Wanita itu diibaratkan barang yang sangat berharga. Dan dari sisi kebiasaan, wanita itu punya kelemahan ya, punya kelemahan, dan setan itu punya kemampuan untuk menggodanya. Sehingga meskipun wanita itu wanita yang kuat, ini kena godaan itu belum tentu juga kuat. Makanya ketika kita menggunakan pakaian yang bagus dalam arti sopan ya, yang menutup aurat, yang tidak mengundang orang lain perhatian, ini lebih aman. Ya, karena ketika seorang wanita yang digoda itu akhirnya juga ikut tertarik. Ya, apalagi kalau si wanita itu juga tertarik ya, tertarik. Makanya kemarin juga dikatakan pandangan mata itu punya pengaruh yang besar. Ya, kepandangan mata, sehingga dengan melihat itu akan menyebabkan ketertarikan kepada orang lain. Ya, jadi intinya itu ya bagaimana si wanita itu bisa aman. Makanya di rumah itu lebih aman. Cuma ya tidak mungkin tidak betah ya kon panggah konyang omah ya kan gitu. Maka bagaimana solusinya? Ya bagaimana solusinya ya misalnya suaminya itu memberi bimbingan yang benar tentang bagaimana cara berpakaian, bagaimana bergaul dengan orang lain, bagaimana ketika kita keluar, mungkin si suami memberikan didikan, memberikan bimbingan, ya bagaimana seharusnya suami istri itu menjaga, saling menjaga, ya jangan sampai suaminya itu orang yang baik-baik, kemudian istrinya ini tidak menjaga kebaikan suaminya, sehingga ketika istrinya itu jelek kan bomo dilokne wong ya ngatut ning suami ini. Umpamane pantas bojomu ngono kan, ngono lah. Suaminya yang tidak melakukan apa-apa kena dampak daripada kelakuan istrinya. Karena suami istri itu diibaratkan satu baju ya, satu pakaian ya, satu paket, atau bahasa orang kan namanya partner. Sehingga masing-masing itu harus bisa menjaga. Nah, demikian pula ketika wanita yang sudah punya istri itu bertemu dengan teman lama. Nah, jadi kadang-kadang ini ya kalau suami istri itu tidak terbuka, ya harusnya terbuka. Kadang-kadang kan ada suami yang pencemburu, atau sebaliknya wanita yang juga pencemburu. Ya ini ya, cemburu itu ya dalam agama itu tidak ada masalah, asalkan tidak berlebihan. Ya. Dan itu juga penting. Artinya suami harus bisa mendidik. Misal wis duwe bojone ketemu koncone lawas, wah, langsung salaman kayak kaya zaman seurung duwe bojo lah, itu kan gitu. Kadang-kadang itu kalau tidak terbuka, jadi hendaknya itu terbuka. Misalnya ada perlakuan istri ya yang suami ini sebenarnya tidak cocok, tapi suami itu tidak ngomong. Atau sebaliknya, ada perlakuan suami yang istri itu tidak cocok, tapi istri itu tidak wani ngomong. Nah ini seharusnya itu terbuka. Memang kalau yang terkait dengan melanggar aturan syara itu harus tegas. Ini sudah jelas, sudah rambu-rambunya. Tapi ada juga yang sebenarnya itu hanya pendapat pribadi. Ya tahu, misalnya ada seorang suami lek ditemuni koncone itu ndak seneng. Ada ya itu pamannya kan gitu. Mau apalagi sekarang itu WA-WA-an karo. Nah, dan itu memang juga kalau teman itu teman laki-laki itu juga tidak bagus. Bisa menjadi
menjadi fitnah. Ya, makanya itu saya katakan itu saling menjaga. Dan hendaknya terbuka. Kalau misalnya ada istri yang tindakannya itu tidak disenangi suaminya yang ngomong dengan mencari waktu-waktu yang enak, ngomong, "Dik, gini lho ya. Awake dhewe kan wis jejodohan, ndak iso sampean yo njogo aku yo njogo sampean. Aku lek ro sampean petukan kancamu kok terus mesra ngono aku yo cemburu." Wah, yo ngono. Yo saiki yo bedakno to wong wis duwe bojo wong yo yes pokoke anggepen sing paling ganteng yo bojomu iki. Nah, si istri yo ngono, yo ngene lho Mas. Aku ki wong wedok, atiku ki halus. Ya omong sing apik. Aku ki ora enek sing tak cintai selain sampean. Tapi yo sampean sebalike. Yo senajan etok-etok yo aja ketok mesra ngono lho karo kancamu sing biyen ngono. Yo iso njogo. Nah, kadang-kadang itu kan dimpet. Nah, dimpet. Wah, sing wedok ku yo gubras. Sing lanang ya ngono akhire nuwesan nesu getak-getak ora karuan. Arep ngomong ora pantes. Nah, makanya ya ini masing-masing itu harus tanggap. Iki bojoku iki mesti aku ndak cocok. Pamane kan ngono. Nah, jadi misalnya kan pamane enek kancane mbiyen lanang teko dicoba paki sing enak-enak. Memang kadang-kadang enek kancane iki sok-sok enek kanca sing spesialis kuwi. Lah iki lek ora terbuka karo sing lanang kuwi bisa jadi masalah. Ya terbuka apa neh panggah ngomongne apike kancane lanang. Nah, ini ya. Jadi ini ya bisa perasaan laki-laki itu seakan-akan konsep duwe semen. Ya makanya itu ya harus saling menjaga. Kadang-kadang keretakan rumah tangga itu dari hal-hal yang sepele yang kadang-kadang tidak disadari. Ya, tidak terbuka. Jadi kalau misalnya ada sesuatu yang terasa tidak cocok, ada ganjalan, tidak seneng, ya itu dimusyawarahkan, omong yang baik. Nah, dengan enak gitu ya, wis cara pamane ya dijak ning ndi, wis karo apa ki jagongan sing enak, omong-omongan sing kepenak sehingga hidup itu sing lanang yo ndak manganati sing wedok tidak manganati sing lanang. Nah, sehingga kalau terbuka itu ya enak. Tapi yo aja gampang wong lanang gampang wong wedok itu dilurang-larang lek kenemenen asalkan ndak melanggar. Nah, misalnya yo arep nyanggani ibuke ya kalau memang sungguh-sungguh dan itu dia monggo diisini. Tapi ya itu kalau sing lanang curiga ya diterne. Kalau ndak iso ngeterne misalnya kan ngeterne sapa sing memang mahramnya yang dianggap siko. Tapi sing wedok ya ngono, ya aja panggah bolak-balik wis dadi bojone amen pamit-pamitan nang nggone mboke. Ya artinya ya baik untuk silaturahim tapi nek kenemenen wis akhirnya sing lanang kan merasa tidak. Jadi pokoknya di musyawarahne. Istimasyarahne yang penting tidak hanya nampaknya yang enak tapi ya zahir batinnya itu enak. Sing wedok nglakoni maksudnya ini tidak melanggar aturan. Kalau melanggar harus tegas. Nah, kadang-kadang itu kan hal-hal yang mubah ya, hal-hal yang mubah tapi dipersoalkan. Ya, atau umpamane hal-hal yang mubah dipersoalkan. Umpamane sing enek tanggane iki sing apa ki lek jagoan karo kuwi itu ndak cocok. Umpamane kan ngono. Ya ngomong gitu loh, "Dik, sampean aja lho anu." Nah, ini artinya ya insyaallah kalau dimusyawarahkan dengan baik sehingga apa yang dilakukan si wanita rumangsane ki bener tapi ndak bener menurut sing lanang tapi padha meneng ae. Nah, semenuga yang laki-laki ya semenuga
yang perempuan, yang laki-laki misalnya nglakoni barang yang mubah, itu maksudnya barang yang mubah. Barang yang mubah itu kadang-kadang kan ada penilaian tidak sama antara orang ini. Ya, sehingga dalam hal ini harus dimusyawarahkan. Ya, semuanya itu adalah demi keutuhan rumah tangga, demi kenyamanan di dalam hidup, sehingga nantinya tidak saling balas dendam. Neng yo rumah tangga itu mergo ndak cocok menengahi, akhirnya saling balas dendam. Orang ngomongin tapi balas dendam. Misalnya sampean apa ki ngundang kanca-kancamu. Wong wedok ngundang kanca-kancane lanang, pamane kan ngono. Ya itu jelas ndak bener. Jadi akhirnya sing lanang yo ngimbangi. Ya, jadi ini makanya kalau ndak terbuka nanti artinya saling balas dendam. Jadi masing-masing hendaknya menjaga sampai yang sekecil apapun. Misalnya sampai maca, ngene lho Dik, iki ora pantes. Sampeyan ki wis putrane gede-gede. Mosok pakaian kok ngapret-ngapret ngene iki, pamane. Ya ngomong, mosok lek blengesan ki aja kenemenen ngene, engko malah padha karo bendera dikibarne engko pamane ya karo guyon kan ngono. Ya sing wedok ya ngono, sing lanang ya brengose iki aja kenjlomprongen ngono ya surat dadi kethok apa piye. Ya ngono lek wis sepuh ya jenggote iki ya apa ki ditata ngono lho pamane ya ngono. Dadi wis koyo penak ngono lho, penak. Nah, ya walau ya tadi lek pogen ayu sesuk tak tak parakne ning salon apa piye. Wah, ini ya kan ngono. Wong lanang ya ngomong sing enak itu wis muar. Wong wedok wis diomongi omongan sing enak wis muar. Tapi nek sampean getah, lah engko ceklek atine. Nggih, mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala memberikan bimbingan pada kita sekalian. Bisa kita membangun rumah tangga yang sesuai dengan harapan Allah dan Rasul-Nya. Allahumma amin. Mari tutup dengan doa kami subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi. Al-Fatihah. Wallahu muwaffiq ila thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.